boss fight. There's more. No. Pues ya está. GG's. Bueno, cayó más rápido de lo que pensaba. Bueno, ya está. Me pasé esto. Muy buen nivel. Ok, bien, me lo pasé, viejo. Qué feliz que estoy. No sé con qué comparar esto, Creo que esto es más fácil que Pirotecnia. Segundo Insane Demon que me paso en directo. 2098. Ah, bueno, Ale, sí, ya sé que vas a estar viendo esto, o capaz que estás viendo el resubido. Pero bueno, Ale, ya me pasé el nivel, te lo dedico. 211. 2309. 2309, ¿no? Si no me confundo. Reprobó mate. No, en serio. Estoy preguntando de verdad, en serio. Un verdadero inteligente duda de sus conocimientos. Aquí no sé qué estoy diciendo, en fin.